Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şerh li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dersa me ya fiqhê dîsa dest pê kir. Fiqha Îmam Şafiî. Em hatibin behsa sunneta. Me got sunnet jî du qismê hene. Sunnetê ku ferza de tê kirin wekî rewatiba û sunnetê ku ferza re neyê kirin. Ê ne bi ferza re tê kirin. Wekî mesela selatu duha, wekî teheccuda, wekî wana. Bije ev jî du qismê hene. Sunnetê ku ne bi ferda re tê kirin ew jî du qismê hene. Hinekî sunnet navê wa heye wextê wa jî mueyen e. Navê wa heye wextê wa jî mueyen e. Wekî mesela selatu teheccud navê wê selatu teheccud e wextê wê jî belî ye ge piştê xewê merov rabe li mêj bike. Wekî mêja selatu duha navê wê jî belî ye û wextê wê jî belî ye. Û hinekî sunnet hene navê wa jî tune û wext jî ware ne mueyen e. Wext jî ware ne mueyen e. Vêca ew sunnetê ku wextê wa belî, mueyen û navê wa jî heyî. Vana kîja sunnet in? Vana ne. Yek jî ewil tehiyatul mescid. Tehiyatul mescid navê wê tehiyatul mescid e Hem wextê wê jî belî ye. Kengê meriv here camiyê a wî wextê meriv dike. Wextê meriv here camîkî sunet e meriv ewil du rikaet sunetê tehil mescid bike. Bije wehiya rikaetanê qebla cilûsî. Dibê ev du rikaet in ji beriya meriv rûnê camiyê de. Hêja meriv rûniştî gere meriv va her du rikaeta bike. Wextê meriv rûnişt tifewitê. Xêra we tifewitê. Yanî çiqa kesê bikeve camiyê de sunnet e du rikaetê tehiyatul mescid bike. Delîla wê jî ev e. Hedîsa Îmamê Buxarî Muslîm her dika jî riwayet kirine dibêjin Feiza dexele ehedukumul mescide fela yeclis heta yusalliye rek'eteynî. Dibê Resûlê Xwedê gotiye aleyhisselam bijê wextî hinekî ji we ketin camiyê de Bila rûneynê heta du rikaet li mêj bike. Dimekî ev her du rikaet rikaet rikaetê tehiyatü mescid in. Ema dibê meriv ferz kî jî bike dîsa ev tehiyatü mescid tê cî. Meriv çû camiyê hêja meriv rûneniştî meriv ji xwe re ferzekî bike, qezakî bike we yaxud herhangî sunetkî bike, sunetê destmêjê bike dîsa tehiyatü mescid tê cî. Çimkî meqsûd çi ye? Meqsûd ew e ku însan hêr û neniştî li camiyê de li mêşkî bike. Vêca wextê li mêşkê çi navê tehed mescîdê lê bîne û çi qezakî bike, çi mêja ferz bike, hêr û neniştî wextê li mêş kir, demekî ev xêra tehiyatul mescîdê jê re tê. Ema piştê rûnişt ew tehiyatul mescîd difewite. Ê dida Sunnetê ku hem navê wa heyî hem wextê wa jî mueyen sunnetê witr e. Sunnetê witr. Sunnetê witr jî sunnetkî muekked e. Pir xêr e. Çima gotine witr? Çimkî merov sunnetê witr bi rekeatkî temam dike. Mesela 11 rekaet hene veya xud neh rekaet, heft rekaet, Pênc rikaet, sê rikaet. Yanî dawiya wê sûna wê merov rikaetkî tenê dike ji ber wê gotine witir. Witir jî mana tek e. Kit. Yanî ne wekî li mêjê dîtirin cûtin belkî kit ev ya ji ber wê qasî gotine witir. Rewa Tirmizî ve geyruhu Tirmizî rewayet ke geyrê Tirmizî rewayet ke an Eliyên radiyallahu anhu ji Hezretê Elî ennehu qale gotiye Inne l-witre leyse bihetmin ke salatikum l-mektubetî. Divê mêja witir ne wekî mêja ferz wacib e li ser we. Welakin Sunna Resûl selam li Pêxember selam sunnet kiriye, ev sunneta Pêxemberê Xwedê ye aleyhi selam. Hezretê Elî wisa gotiye, gotiye ev ne ku wekî mêja ferz li ser we ferz e, Belkî sunneta Resûlê Xwedê ye, pêxember kiriye, ji ber wî qasî bûye sunnet. We indehu we inde Ebî Dawud. Li ba Tirmizî û Ebû Dawud jî. Qala Sallam hedîskî wiha lê heye, dibêje Resûlê Xwedê gotiye, Ya ehlel Quranî utirû fe innallahe witrun yuhibbul witra. Dibê Resûlê Xwedê gotiye ey ehlê Quranê hûn witra bikin, mêja witr bikin û Xuda witre hej witrê dike. Yanî Xuda kete teke û hej tekîtiyê dike, kitîtiyê dike. Yanî Xuda jî yek e, hej kitîtî yekîtiyê dike. Peygamberê Xwedê vir de emr kiriye û te witirû ema ev emrê nedibî ye, ne emrê wicûbî ye. Yanî sunnet e. Wextê witrê kengê ye? Mêja witr çi wextî tê kirinê? Ma beyne selatul îşya û tulu'ul fecrê. Yanî navbeyna mêja eşayê û heta ku fecr vedê, yanî imsak bê dayîn, ha wî çaxî ye. Ema efdel ew e ku mûş mû bihêlê paşiya mêja teheccuda. Yanî efdel ew e ku meriv piştê tehecudê xwe kir û meriv wî çaxê bike daha efdel e. Meriv dikare piştê mêja eşayê jî bike. Wextê meriv sunetê rawatib piştê mêja eşayê kir, meriv rabe sunetê xwe witir jî bike çê dibê. Lê ema meriv bihêle piştê tehecuda daha xêtir e. Rewa Ebû Dawud, Ebû Dawud rivayet kiriye, Nebî sallam pêxemberê Xwedê gotiye, qale gotiye, Inna Allah azze ve celle emeddekum bi salatin ve hiye xeyrun lekum min humurin neamî. Divê Xwedayê Teala mêjekî zêde ji we re daye, yanî imdada we mêjekî zêde daye we, ji we re şandiye. Ve xeyrun lekum min humurin neamî. Divê xêrtir e ji we re ji devê sor. Ji ew mêjî kîjan e? Wehiye witr û mêja witr e. Yanî mêja witr ji devê sor xêrtir e ku yekî devê sor bide merov, merov mêj bike, ew mêj ji dewa devê sor diha xêrtir e. Feceale lekum fîha beynel îşa'i ila tulu'il fecrî. Ji Xuda gerandiye ji we re hûn kengê bikin va vê mêja witir, navbeyna mêja eşê heta ku fecr vedê. Yanî heta ku imsak vedê. Ha navbeyna mêja eşayê û fecrê de ye. Dîsa werewel Buxarî, Buxarî rewayet kiriye Muslim. En Nebî selam qale gotiye, Ic'elû axira salatikum minel leylî witren. Dibêje hûn dawiya mêja xwe ya şevê bigerînin witir. Demekî witrê xwe piştê mêja tehecuda bikin heta ku sûna we bibe sûna mêja şevê bibe witir daha xêrtir e. Yanî meriv dikare piştê mêja eşayê jî bike lê ema meriv bihêle piştê tehecuda meriv wî çaxî witrê xwe wî çaxî bike en dawiyê mêja witir bike daha xêrtir e. Ema kengê xêrtir e eger meriv bizanê merivê rabe li mêja tehecuda. Eger mirov bizanê merov belkî ranebe, wê li merov bifewitê, wî çaxê merov piştê mêja eşê bikê daha xêrtir e. Ema wextê bizanê ku ranabe mêja tehecuda, wî çaxî bila piştê mêja rewa tibe mêja eşê piştê witrê xwe bikê. Rewa Muslim, Muslim rewayet kiye an Cabir Diranhuş Cabir qale gotiye qale Selam Peygamberê Xwedê gotiye aleyhi selam Men xafe en la yeqûme axirel-leylî felyutir ewwelehu. Bijî kesê ku bi tirsê axirê şevê de ranabe teheccuda, bila ewwilê şevê de witrê xwe bike. Ve men teme en yeqûre axirehu, kesê bixwaze yanî bêje wela ez ê rabim teheccuda, felyutir axirel-leylî. Bila sûna şevê de Anî piştê tehecudê xwe kir bila wî çaxî witrê xwe bihêle wî çaxî. Fe enne salate axiril leylî meşhûdetun. Çimkî axirê şevê wextê merov mêj bikê mird witrê xwe bikê meşhûd e yanî melaîket hazirê wê li mêjê dibin. Wezalekî efdel û diha efdeltir e. Diha efdeltir e merov witrê xwe bihêle wî çaxî çimkî melaîket hazirê wê mêjê dibin. Merov jî mêja xwe bihêle wî çaxî witrê xwe bikê diha xêtir e. Ve rewel Buxarî, Buxarî rewayet kiye, Muslim her Muslim jî. An Ebî Hureyre radiyallahu anhuma, An Ebî Hureyre radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre rewayet kiye, Xwedê jê razî be, qale gotiye, Ewsanî xelîlî bi selasin. Divê dostê me yanî Pêxember aleyhi selam wesiyet li min kiriye bi sê tişta. Yanî wesiyeta sê tişta li min kiriye. Ebû Hureyre dibêje. Siyamê selasete eyyamin min kulli şehrin. Bije her mehê ez sê roja jê rojî bigirim. Demekî ev sê roja hene eyamul bîd in. Eyamul bîd. Yanî mehê de roja 13 û 14 û 15ê. Ve rek'etey duha Wesiyet min kiye ku ez mêja xwe ya duha jî bikim bernedim. Ve en utire qeble en erqude. Wesiyet min kiye ji beya hejî ez ranezayim ez sunetê xwe bikim. Sunetê witir bikim. Yani ey usalli el witre qeble en ename. Yani ez mêja xwe ya witir bikim de ku ez hêje ez ranezayim. Ebu Hureyre wisa dibêje. Bêje Pêxemberê Xwedê wesiyet min kiye ku ez her mehê sê roja jê rojî bigirim, ez sunetê xwe yê selatudduhayê bikim, du rikaet sunetê selatudduha bikim û ez sunetê witir jî ji beya hêja ku ez ranezayim ez bikim, Resûlê Xwedê ev wesiyet min kiriye. Demekî vir de jî vê hedîsê jî tê fêhmê, yanî meriv dikare piştê mêja eşayê jî bike, meriv dikare bihêle heta dawiya tehecuda meriv hingê witirê xwe bike, her du jî çêdibine. Ema Kêm mêja witir yek rikaet e. Kêm kêm en az en kêm rikaet ke. Ema wextê merov daîmî rikaetkî bikê ev jî mekruh e. Merov daîma rikaetkî bikê mekruh e. Mesela carna wextê ku mezereta merov çêbî merov wit yekî bikê zarar nakê. Lema merov ji xwe re bikê adet daîma rikaetkî bikê ev mekruh e. Çimkî ekel eqellê kemalê sê rikaet in. Yanî ji sê rikata kêmtir ne kamil e, witir ne kamil e. Gere merov sisa bike. Di rikat hevdû re ne û rikatkî jî ayrî ye. Di rikat merovê hevdû re bike, rikatkî jî tenê merovê bike. Gura mezhebê me Şafiî. Ema Henîfî wana her sê ka hev re dikin. Ema Nihayeta kemalê, nihayeta kemalê ew ku merov 11 rikaeta bike. Demekî eqelê en hindikê kemalê merov bike merov sê rikaeta kêmtir neke. Ema en nihayeta kemalê tam kamil bê wextê wextê merov kamil bike merov 11 rikaeta bike. Ema merov her du rikaeta merov selam bide. Pişe merov sunê de rikaetkî tenê bike. روى مسلم مسلم رواية عن عن ابن عمر رضي الله عنه عنهما قال قال رسول الله عليه وسلم دبيجش ابن عمر رواية رسول خدي وها قلت عليه الصلاة والسلام الوتر ركعة من آخر الليل. بجي وتر يك ركعتاش سونا شفيدا تيكرني آخر الليل قلت وروى البخاري بخاري حديث كي رواية كيا مسلم رواية كيا بيجي چه؟ وغيرهما غير واجي رواية كيا. عن عائشة رضي الله عنها ديما عائشة رواية كنا قالت ديما عائشة قلت كان الرسول صلى الله عليه وسلم يصلي ما بين أن يفرغ من صلاة العشاء إلى الفجر 11 ركعة. ديما عائشة بيجي رسول خدي لميشت كر پشت کوش میجا عشاء خلاص دبي حتى فجر 11 ركعة ذكرن يسلم بين كل ركعتين. هاد ركعتا سلام ددا. ويوتر بواحدة داويجي ركعت كي تنتكر. فإذا سكت المؤذن من صلاة الفجر بجو وقت مؤذن جبوي ميجا فجر ميجا الصبح أذان دخات سكوت ذكر يعني خلاص ذكر وتبين له الفجر يعني فجر جي ظاهر دبيكو صبح هلدايا. وجاء المؤذن مؤذن ده تبا پیغمبر ما قام پیغمبر سام رادبي فركع ركعتين خفيفتين رابي دركعت رواتب فجر ذكر ثم اضطجع على شقه الأيمني. بش رسول خدي سر كيلك راست خد درشت كر كيلك راست خد درشت كر حتى يأتيه المؤذن لإقامته حتى مؤذن دهاتا إقامة ميجي تاني ميجا الصبح ذكر. دمكي پشت سنت ميجا الصبح جي معروف سر شقة راست خد درشت كي أفجي سنت كي پیغمبر عليه الصلاة والسلام خيره معروف صاب كي. دمكي أو هر دو ركعت جبريا ميجا صبح كرين خفيف دبي أو سنة فجر بينا سنة راتبة فجر شو ما بحث وانا كده زعف خيرا. وروى أبو داود أبو داود رواية كيا عن أبي أيوب رضي الله عنه أبو أيوب رواية كيا قال قوتيا قال رسول الله بجي عليه الصلاة والسلام الوتر حق على كل مسلم. قلت وتر حقك سر هر مسلمانك حقك بك. Femen ehebbe en yutire bi xemsin felyef'el. Kesê bikare 5 rik'eta bike bila bike. Ve men ehebbe en yutire bi selasin felyef'el. Ê ku bikare sê rik'eta bike, bixwaze bila sê rik'eta bike bila bike. Ve men ehebbe en yutire bi wahidetin felyef'el. Ê ku bivê rik'etkî bike bila bike. Yanî bila xwe jê mehrûm nehêle. Yanî ji mêja witir bila xwe mehrûm nehêle. Mana heq yanî heqa ser her musulmanî demekî meşrû e, metlûb e, merov bike xêr e, ne ku wacib e, ne ku wacib e. Yanî merov bike deha xêrtir e, xêr ji merov re tê. Ew mesela Henîfî de dibên mêja witir wacib e. Ê sisa mêja ku bi navê wê hey wextê wê jî belî Qiyamul Leyl mêja şevê ye. Mêja şevê navê wê jî dibêjin teheccud. Eger piştê xewê merov rabe bike dibin teheccud. Teheccud çi ye? Çimkî terka newmê ye yanî terka xewê ye. Yanî wextê me terka xewê dike radibil mêj dike ji ber wî qasî gotine Sunetu teheccud. Yanî terka hucûdê ye. Hucûd jî mana xewê ye. Yanî wextê merov xewa xwe terk bike, rabe, li mêja xwe bike, ev mêj mêja teheccud e. Ev qiyama leylî yanî mêja teheccud sunetekî ema ededê wê ne melûm, ne belî ne. Mesela rikatê wê ne belî ne. Ez çiqa bikê xew qas xêr ji re tê. Du rikaet, çar rikaet, heşt rikaet, 12 rikaet, 20 rikaet. Yanî ededê wê, sayê wê ne belî ye. Ema mirov bi kengî mêja teheccud dike, piştê merov ji xewê hişyar bî, merov wî çaxê dike û ji beriya ezana fecrê. Yanî hêja ezana fecrê nexwendîn, imsak nexwendî, ha wî çaxî merov mêja teheccuda dike. Yani mêja teheccuda şiara saliha ye, qenca ye. Gere insanê ku bixwaze cennetê qazanc bike bila mutleqa mêjê teheccud bike. Mêjê teheccud yanî heqeten elametê qenca mêjê teheccud e. Delîla meşruiyeta mêjê teheccud jî ev gotina Xwedê Celle Celaluhu dibêje ve min el-leylî fetehecced bihî nafileten leke asa en yeb'atheke rabbuke meqamen mehmûda. Te dî emrê pêxember kiriye alê Xweda Celle Celaluhu dibêje tu teheccud bike şevê teheccud mêja teheccud bike ev ji te re nafîle ye yanî zêdeyê ser ferza tu mêj bike teheccud mêja teheccud bike asa en yeb'atheke rabbuke meqamen mehmûda hêvî heye Xweda te bişêne wî meqamê mehmûd. Ev esa jî ayetê de wextê Xweda bêjê mana qet'î ye yanî mutleqa wê Xweda te bişîne wî meqamê mehmûd. Ev jî delîl e ku mêja teheccud sunnetekî meşrû e û pir xêr e jî. Yani nafileten leke yanî zêdeyê ser ferza ji te re Xweda meşrû kiriye tu vê bike. Demekî heqê pêxember de belkî ferz be heqê sunne ummetê de jî sunnet e. Muslim ghayrê Muslim jî rivayet kiriye an Ebî Hureyre radiyallahu anhu qale gotiye Suil Rasul selam bêj pêxemberê Xwedê pirs kirine gotine Eyu salatê efdelu ba'del mektubetî gotine ya Resulullah en mêja xêr piştê mêja ferz kîza kîja li mêje qale es-salatu fî cewfil leylî pêxemberê Xwedê gotiye merov orta şevê de nîvê şevê de rabe li mêj bike demekî mêja teheccud bike Yani piştê mêja ferz en mêja xêra wê mezin afdel mêja teheccuda ye. Tedî mêjê ferz xêra wê bambaşka ye, daha zehftir e. Çimkî her mêjekî ferz muqabilê heftil mêjê sunet e. Lê ema en mêjê sunet afdelê mêjê sunet kîjan e? Pêxemberê min dibêje Es-salatu fî cewfil leylî. Mirov şevê rabe teheccuda bike en afdelê mêja mêja teheccud e. Ê çara wa mêjê ku hem navê wa heyî hem wextê wa jî mueyen salatu duha ye. Te dî em jê re dibêjin salatu duha. Wextê wê jî belî ye. Çima jî? Çimkî wextê wê navbeyna kengê ye. Yanî wextê ku parîkê roj bilind dibe heta zewalê, heta nîzingê nîvro. Wextê wê jî ew ew qas e. Ve eqelluha rekeatanî. Ema. Hindikê wê du rikaet in. En kêmê wê du rikaet in. Ema en kamilê wê jî heşt rikaet in. Heşt rikaet in. En zehfê wê heşt in, hindikê wê jî du ne. Rewa Buxarî Muslim, Muslim Buxarî her dika rewayet dike, Nebî Hureyre radiyallahu anhu qala, Te dî me hedîs xwend berê jî, qala dibêje ewsanî xelîlî bi selasin, dibêje dostê min Hezretê Muhammed selam wasiyet min kiriye bi sê tişta, Siyamu seleste eyyam min kulli şehrin, dibê her meh ez sê roja rojî bigim ji her mehê, ji her hîvê sê roja rojî bigim. Ew jî dimekî eyamul bîd in. Yanî 13 û 14 û 15 mehê. We reketê duha her du rikatê mêja duhayê wesiyet min kiye gotiye vana bike. We en utire qeble en erqude ku ez mêja Witr bikim ji beriya ku ez ranezayim. Aver de dibêje rekateyê duha. Yanî dibê hebî xelîlê min, dostê min Peyamber aleyhisselam wesiyet min kiriye ku ez her du rikaetê mêja salatu duhayê bikim. Demekî salatu duha sunnetkî ya peyamberê me ye wesiyet Ebu Hureyre kiye gotiye vê mêjê bernede bike. Werewel Buxarî Buxarî jî riwayet kiye Muslim fî hedîsin Fî hedîsê Ummî Hane radiyallahu anha. Ev hedîsa Ummî Hane jê rewayet kene Buxarî Muslim her dua jî ennehu dibêje peyamberê Xwedê lema kana amel fethî ji wextê sala fetha Mekkehê etet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wiha be'ela Mekkete. Dibê Ummî Hane hate ba Resulê Xwedê Resulê Xwedê jî hingê jûra Mekkehê bî Sala fetha Mekkehê, wextê fetha Mekkehê çêbî wî esnayê de Feqama Resûl Selem ila xeslî vê Resûlê Xwedê rabî xwe şûşt. Feseteret elî Fatîmetû vê Fatîme wisa sitar jê re çêkir, peyamberê Xwedê jî pişt wê sitarê de serê xwe şûşt. Suma xeze sewbehu piştre cilê xwe rahiştî û eltehefe bî xwe pêça. Suma sala semanî rekaetin. Yanî cilê xwe li xwe kir, rabî heşt rekaet li mêj kir, subheta duha. Yanî mêja salatu duhayê kir. Pêxemberê Xwedê li wê dirê mêja salatu duha kir. Yanî ey salatu duha, demekî mêja salatu duhayê kir. Ema wel efdel en yefsile beyne kulli rekateynî. Bi cih wextê merov du rekaeta zêde bikê, merov her du rekaeta selam bidê diha xêrtir e. Yanî merov heşt rikaeta jî bike, merov her du rikaeta selam bide daha xêrtir e. Çima jî lima caa fî riwayet Ebî Dawud, riwayeta ku Ebû Dawud riwayet kirî heqê mêja Salatû Duhayê de, enha ji diya ji Ummu Hani'ê riwayet kiriye, dibe enne Resûl selam ji Pêxemberê Xwedê salla yewmel fethê subheta duha semaniye rikaatin. Dibe Resûlê Xwedê mêj kiriye roja fetha Mekkehê, Salat Duha mêj kiriye, heşt rikaet kirine. Ve yusellimu min kulli rikateynî, her du rikaeta jî silam vedaye. A vir de jî wiha lê Ebû Dawud riwayet kiriye, Ummu Hani wiha gotiye, gotiye her du rikaeta silam daye. Ema wextê mêja Salat Duha wextê wê çi wext ye? Min irtifa'i şemsî heta zewalî. Yanî wextê roj parekî bilind bû heta nîzingê nîvro, zewal. Zewal çi wext e? Wextê pênc şeş deqe dimînin şimêja nîvro re ezan bixwînê, aha zewal wî çaxî ye, heta wî çaxî. Ema efdal ew e ku fi'luha inde mudiyê rib'i neharê. Wextê çaryeka rojê rojê derbas bî, çaroyeka rojê derbas bî merov wî çaxî selatû duhayê xwe bikê. Mesela roj em bêjî 14 saet in, 16 saet in, Demekî çar saet derbas dibe yanî sê saet derbas dibe. Yaxud çar saet çar saet derbas dibe. Yaxud 12 saetin sê sê saet derbas dibe. Yanî çariyeka rojê kengê derbas bî sunnet e efdal ew e ku merov hingê bike. Ema heta nîv rojî ku qasekî min ê ji nîv re heta hingê jî merov bike dîsa salatû duha çê dibe. Rewa Muslim ve geyruhu. Hem Muslim hem xeyrî Muslim jî rewayet kene an Zeyd ibn Erqem radiyallahu anhu, Zeydê kurê Erqem. Qale gotiye xerace Nebî selam ala ehlê Qubae ve hum yusalluna duha. Divê peyamberê Xwedê rojkî çû ehlê Qubayê, çû ba ehlê Qubayê direyîn vane vane salatu duha li mêj dikin. Mêja salatu duha dikine. Feqala Resulê Xwedê got salatu el ewabîn îza. Remê de tistê sal û. Digot Selatul Ewabin kîjan e? Wextê ku gulka devê piştayê pişawitê ji germa ji germa rojê. Ew çaxî merov. Yanî demekî pêxemberê Xwedê vir de ji mêja Selatul Duhê re gotiye Ewabîn. Demekî Selatul Duhê re tê gotin hem Ewabîn tê gotin hem Selatul Duha tê gotin. Zemanê ji me re mueyen bî xilas bî em ê li vir dawiya sohbeta xwe bînin. Heta sohbetekî dîtin tev mênin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.